Tuni zong Bawipa nih nidang bantuk tein ngandamnak a kan pek i an i sunglawi a kan hmuhter ṭhan i tuni cu kan hawile pathum in kan hawile missionary an ṭuannak hmun le ram ah tlawng ding in kal kan i tim i atu hi kan kal cuahmah lio a si. An umnak hi Rangoon Rangoon Mobi Myone Myaungtaka i missionary a ṭuan cuahmahmi an si. Oh, hika hin hi Jonathan le a nu anmah hi Myaungtaka khuate berek i missionary a ṭuan cuahmahmi cu an si. An innchungkhar member hi fate pathum an neih hna i fapa pahnih a hniang cem ah nute an chungkhar member panga an si. Bawipa nih a dawt hna i vawleicung rian vialte lakah rian man sung bik le a sunglawi bikmi Pathian rianṭuan an i thimmi cungah hin ka hmaizah taktak hna i an ṭhutto ning tete ka zoh tik hna ah hin ka nun ah nasa tak in bia a chim ti hi a hmaisa bik ah van chim ka duh. An fak um, an fak um taktak. Aw ka hin kan hmuh bantuk ni ka hin Genevieve nu tharte thartete zong an chungkhar tein hika hin kan hawile missionary rian an ṭuannak ah vehvai in an chungkhar tein an van pok kho ve. An fel. Aw hihi Sui Sui Luai ai inntek nu si. Luai ai innchungkhar nu a si. Um, fel taktak mi si. Cucun hika hin kan hmuh bantukin a hmunkhat te ah an rianṭuannak vehvai ding i kan rat tikah kan i lawm. Pathian a ṭha. Le hika hi kan hmuh bantukin hihi Saya Emmanuel Jonathan pa an pa cu a si. Pathian an ṭihzah, Pathian rian an i thimmi cungah hin ka fak taktak hna i an minung lei hmuhnak cun rethei zonzai te lo ko hna hmanh sehlaw an ṭhutton hoiher zoh tikah hin fak an tlak lawlaw zohchunh awk hi an tlak tuk. Ka hin ka hawipa ka kawi Luaia a si. Amah hohanak in hika zong kan van ran khawhnak zong kha a si i Pathian lamhruainak kan co kan zaten hmunkhat te ah kan um khawm hna kan i tong kho hna. Hihi thar tete innchungkhar an si. Oh, hihi a fapa hmelṭha fapa duhnung tuk hihi tharte a dawtmi a darling te si ko hi. Le hika hi Jonathan nute chungkhar hi missionary kan ṭuan pah tiin an ṭuan pah in kan sabe an cing i sabe hi phun hnih in an cin. Sabe pan hi caan khat i a parmi phun khat a um i pakhat cu phun khat ve thung cu he tiah a par pengmi zong a um fawn. Leka hin Jonathan pa nih Sia Emmanuel nih an rianṭuannak ah an missionary rianṭuannak ah tiin ngakan a tuah i ngakhu a zuat i tu hi a fa tete an si a tam kho taktak a tam ngaingai. Cucu hi hnu thlakhat thlahnih ahcun myu kan khuai lai an ti i a fa deuh a lian deuhmi kha ṭhen in hmunkhat ah dang ah kaa khin a tangle khan an an ṭhen ṭhan hna lai. Hihi Pathian nih an rianṭuannak hi hi a ti fu vio ka zum i Bawipa nih thluachuah selaw Pathian ram rian an ṭuannak a kau chinchin i a bawmtu hna a si khawh nakhnga ding caah Bawipa nih thluachuah ko seh ti hi saduh zong ka thahpiakmi zong a si. Amah hi mi teima, mifel, mi tangdor mi te zong a si fawn. Cun hika hin Jonathan nu nih rawl a kan chumhpiak cuahmah ko hi, rawl thaw taktak a ka chum cuahmah ko hi. He an vulhmi tete, he chizaw tete an si ko hi, an umhar phen pawl he ar an zuat hna i mah hihi CPR zong an si lo, Lai ar bak an si, a mak taktak Lai ar bak an si. A thaw zong a thau zong an thau, a thaw zong an thaw bak la. Hihi phoh tein a ti hi pum khat ah 300 in kan pek tiah an ti. Tuan deuh ka chim bantuk khan mah hi sabe pan hi voikhat lawng a par i zeimawcan hngah i a par ṭhanmi cu an si. Phun hnih an cin. Le hihi mah hi an par caan zongah hin mah hi tete zong hin an sum laknak ah an a tangkai ngaimi hmanrua zong an si ti ka van chim duh. An nih nupa hi an teima um sawsawh um an huam lo. Zeimaw a ummi paoh chunchun na tlak hin a ummi paoh rianṭuan mi teima Pathian rian zongah ai hmaithlak bakmi Pathian zong Pathian bia ah ai Pathian rian ah ai hruhpi bakmi chungkhar zohchunh awk tlak taktak chungkhar an si ti ka van chim duh fawn. Le hika hin archuang timi thlai hnah tete thlai tete an cinmi atu le bang cu an tlai ka tete an si i hi an tlai taktak. Bazar hau lo hin an dum ah hin an neih hi a tling ngaingai. Mi teima an si annih chungkhar hi. Cun aw hi khi ka chimmi kha si i a par cuahmah mi sabe pan cu an si. Aw hika hin thar tete nufa hi Jonathan a si, a nau nute hniang nute si. Khi Mawi Mawi, Jonathan nu Zalen Mawi kha si. Hihi Pathian rian an ṭuannak ah retheih vawlei cung in zoh hna usih law an ṭhutto ning tete cu ti khuaruah tam bantuk te khan lo nain an mithmai ah hin an i lawm kho peng. An i lawmh ning an muihmai zoh ah hin zohchunh awk ah hin an tlak. Vawlei cung i mirum cem dinhmun ummi ko khi an lo a si taktak. An rum hrimhrim, thlarau lei ah an rum hrimhrim ko. An mirh kho peng. An nupa te hin an tang an i dor, mi tangdor taktak an si. An te le fate zoh ah, an ṭhuttonak te zoh ahcun miharsa mizonzai bantuk lo ko hna hmanh sehlaw vawlei cung mirum milian hna nih an neih khawh lomi a sunglawi tukmi Pathian nunzia a putu a kengtu an si ti kha kan chim ṭhan ka duh. Le ka hin Immanuel Sia Immanuel nih a ka chimh ning a si ahcun mah hihi an vok zuatmi tete an si i kan zoh a si ahcun kan kehlei cem i kan hmuhmi a rangmi te khi a nu si i khikhi thawhlawm a si i mah khi nih khin puitling tiang i fate hna a neih khawh a si ahcun a fate hi rawngbawlnak ah Pathian rianṭuannak ah hman chin lengmang ding i tumtahnak kan neihmi si tiah ka chim i an planning tete, an i tumhtah ning tete, an i timhlamh ning tete ka hmuh tikah ka lawmhpi taktak hna. Bawipa tu nih an i timhlamhnak cung le an rian an ṭuannak cungah a lam kip in thluachuah hna selaw hi bantuk tein pungzai kho ding zong in an vok tete zong hi ngandamnak Pathian nih thluachuah hna selaw an rianṭuannak ah nasa tak i a bawmtu ah Bawipa nih thlaw chuah chinchin ko hna seh ti kha saduh ka thahpiakmi hna zong a si. An vokte hi an i dawh, duh an nung taktak, duh an nung taktak si. Bawipa thluachuah chinchin ko seh. Cun ka hin rawl thaw taktak a kan chumhpiak, Pathian thluachuah an donmi ti le rawl a kan hrawmh, thaw taktak an kan ei ṭi hna. Hihi Bawipa rianṭuanmi hna i an nunzia, zohchunh awk an tlak zia, harsat buainak tampi lak zongah Pathian sinah lawmhnak nun a nei kho pengtu an simi hi zohchunh awk an tlak taktak. Bawipa tu nih an rianṭuannak hma kauh chinchin hna selaw, thluachuahnak rel cawk lo pe chinchin hna selaw, an te le an fa cung zongah ngandamnak thluachuah pe chinchin ko hna seh ti kha van chim ka duh. An cungah tampi kan i lawm. Mi tampi cawmtu Pathian kehram ah thlarau tlau tampi hruaitu dingah Bawipa tu nih thluachuahnak tampi pe ko hna seh.